Manyeng maruan dikalang si Indra. Wantah kanang kue ki wale watuan sira yang Betari. Parende, parende. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.